Tere, mina olen Juhan. Me restaureerime aknaid ja uksi siin Viljandi Kultuurikolledži rahvusliku ehituse töökojas. Tegutseme väiksema seltskonnaga. Mina olen õppinud muinsuskaitset ja konserveerimist Tallinnas Eesti Kunstiakadeemias ja sellele järgnevalt olen töötanud Tallinnas suuremas restaureerimistöökojas kuskil 5 aastat, samamoodi akende uste restaureerimine. Pärast seda, kui aknaraamid on töökotta toodud, siis järgmine etapp on klaaside ja metalli eemaldamine. Mõnikord tehakse ka nii, et klaas üldse ära ei võetagi. See on ainult siis sellisel juhul, kui see aknakitt on nii heas seisus, et seda ei pea uue kitiga asendama, sest kui me asendame, siis me peame seda panema kindlasti ka klaasi alla. See tähendab seda, et klaas tuleb ära võtta. Teine asi on see, et kui me hakkame värvi maha võtma, siis kuuma õhuga siia peale lastes võib see klaas katki minna. On olemas küll meetodeid, kuidas seda vältida, aga lihtsam on klaasid siiski ära võtta. Ja kõigepealt, kui me klaasid ära tahame võtta, siis nad võiks olla ka märgistatud, sellepärast et tihti on iga see klaasi kuju on individuaalne, raam on individuaalne, et me ei saa panna seda klaasi siia, et see peab minema samasse kohta. Siis tehaksegi nii, et lihtsalt markeriga näiteks märgitakse peale. Raamid on ka meil ka märgistatud, selle raami märgistus on 7V ja siis ma panengi siia näiteks 7V1, 7V2 ja nii edasi. Ja siis klaaside eemaldus käib selliselt, et kõigepealt tuleb see kiti jääk siit ära saada, ta on üsna nagu ära kivistunud ja tuleb väga lihtsalt, aga meil on olemas näiteks selline tööriist, kus on vana peitel võetud, on läbipuuritud auk ja siis on pandud 2 poole laagrid. Nii et põhimõtteliselt see peitel nüüd jooksebki siin selle prosspulga välispinnal ja eemaldab selle kiti kerge vaevaga. Läheb täpselt õigesse kohta. Ja kui on selline kitt, mis ei ole nagu nii ära kivistunud ja nii kergelt ei tule, et siis tuleb lihtsalt enne selle fööniga või sooja puhuriga pehmeks teha kitt ja samamoodi lükatakse maha. Ja siis järgmine asi peale klaaside eemaldust on need samad metalldetailid, mis tuleks ka sisuliselt kõik maha võtta, sest siin all on rooste. Kui me lihtsalt värviks selle üle, siis rooste tuleb siia peale tagasi, et pigem on mõistlik nad maha võtta, puhtaks teha ja kruntida mõlemalt poolt. Metallidel on sageli peal üsna paks ja tugev värvikiht, et neid meetodeid, kuidas seda värvikihti eemaldada, on erinevaid. Et sageli kasutatakse selleks leelist, pannakse leelisesse ligunema ja pärast lihtsalt pestakse see maha. Aga leelis on selline söövitav ja mürgine, et mina olen seda nagu vältinud. Et kõige lihtsam meetod, mida mina tean, on see, et sa paned need metalldetailid sellisesse kõrgesse keedupotti, keema, keedad kuskil tund näiteks või 2 tundi sellise väikse pliidi peal. Ja see keetmine teeb selle värvikihi nii pehmeks, et sa saad pärast keetmist, siin käia peal on pandud selline messing või terasari ja siin peal saab selle puhtaks lasta. Sisuliselt sellise lihtsa liigutusega ta läheb umbes sama puhtaks nagu näiteks see haak siin. Ja kui need metallid on nüüd puhtaks käijatud, siis pannakse eraldi, on olemas metallikrunt, kantakse pintsliga peale mõlemalt poolt ja siis need nurgad lähevad tagasi akna peale ja värvitakse koos puiduga üle. Akende restaureerimisel üks vältimatu, aga ebameeldiv tööetapp on vana värvi eemaldus. Vältimatu on ta sellepärast, et juba nõukogude perioodil meil kasutati selliseid värvitüüpe, mida on üsna keeruline üle lihvida, üle värvida. Nad tulevad maha suurte lahmakatena. Kui sa nad üle värvid, siis võivad tekkida sellised praod ja asjad sisse. Kui oleks selline raam, kus on ainult linoolivärv, siis me saaks ka teha nii, et me värvi üldse ei eemaldagi, teeme vahelihvi ja värvime vana värvi üle. Et näiteks Skandinaavias seda sageli ka tehakse. Aga see ikkagi eeldab, et sul on väga hea värvialus seal olemas. Meie praktikas 99% juhtudest tuleb siiski see vana värv maha võtta ja selleks võib-olla kõige levinum meetod on siis kuuma õhu puhuri või
rahvakeeles fööni kasutamine. Värvikiht kuumutatakse pehmeks ja lükatakse maha. Et neid masinaid tegelikult, millega saab pehmeks teha, on veel, et meil on olemas ka infrapunalamp, mis sobib just selliste suuremate pindade jaoks. Aknaraamide puhul võib-olla föön isegi on parem. Ja sõltuvalt värvikihi paksusest on hea tööriist näiteks siuke jäik pahtilabidas, paksem, mis ei paindu väga läbi. Teine vahend on selline spetsiaalne kaabits. Kaabitsaga on hea võtta just väga õhukest pinda. Ta teeb puhta töö, aga temaga on see jõu või energiakulu on suurem, et sa pead tegema rohkem liigutusi. Pahtilabidaga sisuliselt ainult lükkad, aga sellega on edasi-tagasi liikumine. Sellest mina enamasti eelistan head pahtilabidat. Akende tegemise ja restaureerimise juures on hästi oluline on see materjali valik, et täiesti suvalist puitu ei saa kasutada. Meie teeme enamasti aknadetaile just 50 mm paksustest servamata männiplankudest ja siis kõige parem osa sellest on lülipuit. Lülipuit on siis see osa puust, kus enam sellist mahlade ja vee liikumist ei toimu, et ta on nagu pool surnud, ta on palju tugevam kui siis see välimine maltspuidu osa. Et maltspuidu osas on veel need mahlad sees ja see nagu hakkab palju kiiremini mädanema, et lülipuit on alati tugevam ja parem, vastupidavam. Et see on siis see tumedam osa siin. Aga kindlasti ei maksa nagu sisse jätta seda kõige keskmist südamiku osa. Et see südamiku osa on selline, kus tekivad kõige kiiremini igasugused lõhed ja asjad, kuna siin see puit mängib kõige rohkem. Et meie tavaliselt lõikamegi selle nagu välja siin kuskil 4-5 cm ulatuses ja kasutusse lähevadki küljed siin suuremas osas lülipuiduga. Ja teine asi on siis aastarõngad, et mida tihedam aastarõngas, seda vastupidavam. Et siin on see aastarõnga tumedam osa on sügispuit ja heledam osa on kevadpuit. Laua peal on näha, on sellised kõige halvemas seisus, et kus alumised osad on täiesti läbi pehkinud. Sisuliselt juba selline täiesti muld, et kõik need alumised jupid tuleb siin välja vahetada. Selleks oleme teinud täpselt õigete mõõtmetega asendusdetailid ja siis osaliselt tuleb siin need vanad detailid jätkata, plommida, samuti uue materjaliga. Ja see põhiline koht, kus sellised suuremad kahjustused tekivad, ongi alati akenda alumistes osades, kuna siia valgub kogu peale sadav vesi. Tihti on aknaraamid pikka aega värvimata olnud, mõnikord aastakümneid, et siis mitte ainult vihm, vaid ainult ka päike kulutab seda puitu nii palju, et ta jõuabki sellise seisu, et tuleb nagu pool akent uus teha. Et kui tihemini värvida, siis seda ei juhtu. Siis esmalt tehakse valmis plommitükk, lõigatakse kerge nurga alla, et siis on liimimispind on suurem. Fikseeritakse pitskruviga ära. Ja siis tehakse sinna märge, mis on juba ära tehtud. Martin saeb tapisaega ristlõike. Kui puidepurandus on tehtud, siis peab ette valmistama raamid viimistamiseks. Selle jaoks tuleb pahteldada ja lihvida. Pahteldamiseks on meil müügil väga palju erinevaid tooteid. Et siin võib olla nagu 10 erinevat pahtlitüüpi, mis igaüks on mingis kohas hea, mingis kohas halvem. Et meie kasutame põhiliselt kas 2-3 pahtlit. Et näiteks see lakkakiti, mis on tikkuril toode, see on selline peenpahtel, et ta sobib võib-olla selliste väikeste lohkude, augukeste täitmiseks. Kuivab kuskil poole tunniga.
ja siis ütleme selliste raskemate kohtade jaoks, kus on servad näiteks ära murdunud või on mingi suurem tükk väljas, et sinna seda nagu ei saa panna, sest ta lihtsalt võib ära kukkuda hiljem. Et nende kohtade jaoks on teistsugused pahtlid, mis on tavaliselt kahekomponentsed, et siin on näiteks üks hollandlaste toode Sussex, mis toimib väga hästi äramurdunud servades. Ta kivistub nii kõvaks, et sisuliselt võib peitliga teda hiljem vormida, ära ei kuku. Aga kuivamisaega on pikk, et kuskil ööpäev peab kuivama. Ja tihti mingeid väiksemaid pragusid, selliseid vahesid siin, neid pahteldatakse pärast kruntimist, kui esimene kiht siis seda lahjendatud värvi on peale pandud, sest muidu aknakitist see puit timab õli välja ja ta kukub ära lõpuks, et ta kivistub hästi ruttu. Enne kui raame kruntida, tuleks kindlasti vaadata üle oksakohad, sest oksakohad sageli eritavad vaike ja kui me paneme sinna värvi peale, siis võib juhtuda, et pärast värvi kuivamist tulevad sellised koledad kollased laigud sinna oksakohtade kohale. Selleks, et seda vältida, kasutatakse oksalakki või isoleerlakki, mis on tihti koosneb ka shellakist. Et ta moodustab sellise barjääri sinna oksa koha peale, et need vaigud ei saa välja tulla. Ja kuivab väga kiiresti, et minutitega sisuliselt kuivab ära. Et kindlasti on see üks oluline etapp, mida ei maksa vahele jätta. Pärast seda, kui aknaraamid on ära pahteldatud, ära lihvitud, need krunditakse. Krunt on sisuliselt seesama linaolivärv, millega me ka hiljem värvime, lihtsalt ta on lahjendatud kujul, et circa 10% on laustit sees, talpentiini näiteks. Ja siis, kui on krunditud, siis me saame hakata klaasima. Ideaalis me paneme tagasi need samad klaasid, kui mõni on katki, eks siis asendame või on liiga ära kriimustunud. Ja klaasimine käibki niimoodi, et klaas kinnitub selliste väikeste tiftidega ja klaasi alla pannakse ka alati kitt puhvriks. Et muidu lihtsalt võib klaas ka siin katki minna akna kinni panemisel. Ja kui klaasi all on kitt ära pandud, pannakse klaas paika, tiftid külge ja algabki siis see kiti panek, mis on niisugune suurt oskust nõudev täpsust. Et sellise spetsiaalse kiti noaga tuleb seda tõmmata. Nende akende puhul teeb asja nagu raskemaks see, et see klaasivalts on siis see õõnsus, mis siia on lõigatud, et kuhu see klaas upub. Klaasivalts on hästi madal, et see kiti paksus on väga väike, mis siia peale läheb. Mida väiksem on, seda raskem on teda panna. Ja tegelikult oleks parem ka selle vastupidavuse mõttes, et ta oleks nagu sügavam. Aga kuna meil on ajalooline aken, siis me seda muutma ei hakka, et teeme nii, nagu ta on tehtud. Traditsiooniliselt on aknad ja uksi värvitudki linaolivärviga. Linaolivärvil on väga head omadus, et ta imendub sügavale puitu ja kui panna 3 kihti, siis ta kestab suhteliselt kaua. Probleem on see meil, et nõukogude perioodil sageli aknaid ei värvitud aastakümneid. Sealt ongi see tulemus, et aknad lagunevad. Kui need oleks järjepidevalt värvitud, näiteks kas või iga 10 aasta tagant üle ühes kiis, siis nad oleksid palju paremas seisukorras. Edrin on jõudnud nüüd restaureerimise viimasesse tööetappi, mis on klaaside puhastus. Et on 2 koolkonda. Ühed on need, kes kasutavad teipe. Enne värvimist teibivad klaaside servad ära. Aga meie oleme siin jäänud truuks sellise meetodi peale, kus pärast värvi kuivamist me tõmbame lihtsalt žiletiga need servad sirgeks. Et lihtsalt see nagu säästab nii seda teipi, et me ei pea teipi ostma. Teine asi, et ma arvan, et see on ka kiirem, eriti selliste erikujuliste klaaside juures, kus on teipe väga raske panna. Sa pead kõik teibi nurgakohad täpselt lõikama, et see on lihtsalt see
žiletiga tõmbamine on palju efektiivsem.